cening. Né pinih i déwa né, ané ada ditu di buana ratu. Dong sing i déwa éling. Né belian i déwa Surya Ratu. Né beli Ratu Candra Ratu. Kénkén bibi? Paman, mupul paman né tua-tua. Dong demen desa barang second mula. Tentu, yang kadung semangat tuh. Oh, yén olih di pajang kéto, yén olih di sampingné. Eh, olahin itu Mek Sari, tolih apa-apa. Nih, Mek Sari nih. Mek Sari, hah? Apa Mek Sari? Oh, gitu. Itu, udah, makan gelasnya kita dulu, terus pakai. Sampun taén kita. Kemudian déwa ada di tengah alasan ini perjalanan déwa. Yén sakadi manah titiang, Beliau. Kawéntenané i Ari driki ring tengah mining wana. Minab wénten sané nénten patut irika ring tengah wana. Yén kadi manah titiang, i aji sané wénten irika ring tengah wana. Minab nénten lega micang i aji genah iriki ring tengah. Sing patut saja kéto. Sayu waktu kénten, Bibi. Urusan mangkin beli matur tak. Né jani kéné jani déwa. I déwa jani kéné malu. Awak titiang Beli Agung. Duh mangkin titiang. Dumun. Purin titiang wantah kageseng. Mawastu raris i bibi sané nyelametin titiang, mawastu sida kaupapira, ngantos titiang kelih puniki. Adi rasa mautang angkihan, mautang urip titiang sareng i bibi, tan makita titiang kija-kija ningalin tongosé puniki, Beli. Mautama saja bibi suba ngaturin genah ané madan di tengah nalang. Nah, pamekas ané cening. I déwa meneng malu dini, beli bakal ka puri. Bang prasida nyedi matur kapining ipun. Di sakadi mau sangat. Durus beli mangkin ka puri, mangda prasida beli matur maring diri. Mangda prasida ibu. Sangkané kawéntenan i Ari niki ring tengah mining wana. Durus beli mamargi alon-alon. Patut pisan beli, lan ja duénan dumun riki, napi ja wénten, napi ja sida antuk titiang ngaturin riki, ledang ja dumun Beli Agung. Nah, yén beli kuasa suksma kapining i déwa, pamekas tadi i déwa, hanya dini malu ané madan di tengah nalang, di tengah bakal mati. Aman? Iya, tidak, ya. Ya, ya, ya. Dados ben lantang matur. Nah, ada né gelah dini. Kapica genah, kapica titah, maring dini beli gelah. Gelah nyén rumasa suksma, kapining bibi. Suba nganti beli. Dapdapan, dapdapan. Beli ngajak aja, beli. Udah, sing demen dia beli. Dikit-dikit demen. Dapdapan, malu déwa dapdapan. Sing dadi déwa gegéson né. Yén sing yén nulian kéné beli ada dini. Sing tepuk lakaran né atin i déwa né. Dapdapan, malu sing dadi déwa. Lan kéto i déwa ngabetang laksana pasti anak luh lakaran takut. nasihati. Pang I Déwa uning, pang I Déwa tatas uning, sira sang sané wénten niki. Niki boya ja wénten tios wantah alin beli sané wénten niki ring Singa. Singa Mandala, Bibi. Adi. Dab-daban malu nih. Bibi. Yén kéto nih, nih mumpung ngecel nih. Adi, adi, saya tepuk I Déwa nih, Bang. Aman tadi cara Adi, adi, adi mencari, adi. Dadi Déwa Bagéson, apa buin ngajak nangtung. Kéné Listu Ayu, kéné nak sing ada lén, wah semeton I Déwa masih kéné. Né semeton I Déwa ané ada di Kertawana pang I Déwa. Ya, Ratu Déwa Agung. Kéngkén nyam. Takut gelah, Bibi. Sing ja ada beli nagih ané luungan. Né nak duang semeton I Déwa dong sing I Déwa percaya. I Déwa madué semeton né di Singa Mandala. Kéngkén ada né puri di Singa Mandala. Hah? Ingat I Déwa? Man? Né puri ané gesang gelah ya, Paman. Ngajak, Paman. Inggih, Ratu Déwa Agung. Ini, Bibi. Kéngkén jani, Bibi. Aku bayang-bayang anak lu. Ini lakaran. Inggih, Ratu Déwa Agung, ledang, ledang, inggih, Ratu. Inggih, Ratu Déwa Agung. Micen bebaosan, ledang, ring sekian. Nggih, nggih, Ratu Déwa Agung. Nggih, Ratu Déwa Agung, titiang sampun sayaga, Ratu Déwa Agung. Ulian apa stres? Aduh, bilang gini nih, kan. Yang mana terus ngomong? Inggih, punapi payah. Inggih, punapi niki, punapi? Inggih, Ratu Déwa Agung, titiang sampun sayaga. Tiang sira ijo tiang. Bapak, lanying. Yé, Bapak, lanying, jadi jok. Suba marasa cai. Bani tekén I Agung. Nah, cai buat jani ngrasné. Wah, ah, ah. Antos, antos, ya. Udah sana nulung, dah doang, doang. Semua langsung. Oké, mangkin pacalon anu ya, durus, durus mangkin. Ini udah gua tahu mata durus. Bisa bangun ini. Berat kali nyonyong lendé. Berat sesek langkah benar paman. Uya ada dona né malu adi déwa selengkap lendé nanti bisa nyelempoh dia kéngkén ke dalam. Oh. Bisa bukan bisa mau keliling-keliling. Iya, dong ujang igal bubu nah dia. Oh gitu, emang orang nanya sih jadi orang kian. Kénten nggih, ajak parah nih. Itu ya beli, ya kok. Nanti aku nak ada tas. Punapi Bagong? Nah, kéngkén dulu ané biati bisa ya ada lah itu nih. Lacur, beli lacur. Wénten. Eh, orang. Duh, siap. Eh, song minggu apa tuh, Don? Hah? Ada orang anak ajak. Maro. Maro balik sih. Ada, kabeh cebal bener jadi. Oh, ada di bensin sih. Ah. Eh, sing kemo. Cacaknya kemo sana, waduh, cocok. Bal ya. Di makanya baik, Jang. Pak Ibu enggak dekat dia cebal. Jalan pintas, jadi ibu namanya pintas. Ini ibu. Ya, itu pintas, pintas, pintas. Hah?